Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн Барыс биэриигэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар логопед идэлээх Титова Елена Николаевнаны кытары билиһиннэриэхпит. Кини Майаҕа Кэрэл атыы-эргиэн дьиэтин иккис этээһигэр Юлин Хачыалын студиятын арыммыта номнуо үһүс сылы буолла. Чэ, билигин Елена Николаевнаны кытары киирэн билсиэхэйин. Этиллибитин курдук, Елена Николаевна идэтинэн логопед учуутал, кини быйыл үлэлээбитэ 25 сыла. Лена Николаевна үтүө күнүнэн, чэ бастатан туран бэйэбитин билиһиннэриэххэ. Үтүө күнүнэн, мин баллаҕына бэйэм Амма улууһуттан төрүттээхпин, Захаровтар диэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ улааппытым. Аҕам Захаров Николай Дмитриевич Амма Эмиһиттэн төрүттээх, ийэм Захарова Елизавета Васильевна Хаҥалас улууһуттан төрүттээх. Биһиги бииргэ төрөөбүт алтыабыт, бары ыалларбыт, бары оҕолордоохпут, бары сиэннэрдээхпит, бары хас биирдиибит сөбүлүүр идэлээхпит, онон үлэлии сылдьабыт. Мин буоллаҕына бэйэм логопед идэтин баһылааммын бу 25 сыл буолла быйыл үлэлээбитим. Онуттан кылгастык эттэххэ образованиеҕа Мэҥэ Хаҥаласка хүрбэччэ сыл үлэлээбитим. Уонна бу студиябын арыйан үлэлэтэ сылдьабын Качели Юлина студията. Мин баллаана бу логопедтыырым тухары эмиэ араас пособиелары оҥортообутум. Ол курдук 2009 сыллаахха бу сөпкө хаҥар диэн бастакы пособием таххыбыта авторскайым. Бу буоллаҕына билигин биһиги республикабыт иитээччилэрэ, логопедтара, дефектологтара үлэлэригэр киэҥник туһана сылдьаллар. Бу бастаан буллаҕына рабочий тетрадь курдук таххыбыта. Маны төрөппүттэр ыланнар, оҕолорун кытта дьиэҕэ эмиэ дьарыкка туһаналлар. Ону таһынан бу пособие 11 сыллаахха электроннай пособие буолбута. Ол аата мин бу пособиены маннык бумажнайын эрэ буолбакка, компьютерынан ханна баҕарар ыытар кыахтаахпын. Аха, бу, бу күҥҥэ ылан атылаһан дьарыктана олороллор. Ону таһынан бу дорҕооннун доҕордоһон диэн эмиэ биир пособиелаахпыт. Маны мин Кэнчээри детсадка бу Миахаҥаласка үлэлии сылдьаммын Сардаана Серафимовнаны кытта оҥорбуппут. Бу булана оҕо тылын өһүн бэрибиэркэлиир сахалыы пособие буолар. Ону таһынан бу дорҕоону чуолкайдык саҥарыахха диэн пособиелаахпыт. Манна быллаана бу оҕо дорҕоону сатаан хаҥарбытын кэннэ чиҥэтэн үөрэтиигэ олус туһалаах пособие. Бу пособиеттан олох аҕыйах экземплярынан тахсыбыта. Сүүсчэкэ эрэ экземплярынан. Ол да буоллар дьоннор ыланнар, оннооҕор бу тугун ылаллар электроннай варианын ылалалар, үлэлэригэр үрдээҕин туһаналлар эмиэ. Ону таһынан оттон бу сайдыс диэн эмиэ пособиелаахпыт. Биһи мада быллаана Саргылаана Саргылаана Алексеевна тоҥорбуппут. Кини буллаана үс кинигэлээх. Манна эмиэ оҕолор бу тарбахтарын булчуҥнарын сайыннараллар да, толкуйдуур дьоҕурдарын сайыннараллар. Отон эттибит кии холобура 25 сыл номнуо үлэлээбиккит уопуттаах логопед биир улууска да биллэр логопед быһыытынан билэбит биһиги. Бу дьэ 25 сыл анараа логопед идэтэ диэн баар эбит эбит буоллаа дии улаата дии. Аха, мин буоллаҕына Эриэккэс холобура идэ диэх курдук. Аха, икки тыһыынча сыллаахха бүтэрбитим. Пединституту. Ол биһи бүтэрэрбит саҕана бу тылыгар итэҕэстээх диэн олох аҕыйах оҕо баар этэ. Аха, онтон биһиги Мин иитээччинэн үлэлии сылдьар кэммэр ити тоҕуон сыллардаахха сатаан саҥарбат, эбэтэр маннык ханнык эрэ дорҕоону сатаан саҥарбат диэн олох хуоҕун кэриэтэ этэ. Аха, онтон бу кэнники кэмҥэ бу олохпут сайдар төһөнөн сайдан иһэр даҕаны оҕолорбут тоҕоро саҥалара наһаа мөлтөөтө. Оннук оҕолор наһаа элбэхтэр. Мин бэйэм буоллаҕына билигин социальнай управлениеҕа микрореабилитационный центр аһыллыбыта. Онно логопедынан үлэлии сылдьабын. Биһиги үөрэтэр оҕолорбут бары бары тыс да бары доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолор. Ол хата хатаан саҥарбат эрэ буолбатах. Ол да кинилэр клиническэй диагнозтаахтар. Онно бу биһиги бу мин аспыт биһиги дьиэ кэргэнинэн аспыт хачыалбыт наһаа улахан оруоллаах. Дьэ бу темаҕа киириэххэ сыыйа дии. Юлин Хачыала диэн ааттаах студия, эһиги да билэрбитинэн дьиэ кэргэн студията буолар. Үс сыллааҕыта арыймыккыт, ол аата эн бу социальнай контракка киирэн самозанятай диэн буоллаҕын дии, бэйэ дьарыктаах мантан хаҕылыахха. Бу пандемия кэнниттэн бары билэбит дии, наһаа элбэх киһи сүһүөхтэргэ дьар буолбута. Ол онно мин эмиэ киирсэбин. Мин эмискэтчи, олох эмискэтчи сүһүөхтэрим ыдьыбыттара. Илиим, атаҕым сүһүөхтэрэ ыдьыбыттара, доҕолоннуур да кэмнэрим бааллар этэ. Онно дьэ толкуйга түстүм. Хайдах гынаммын мин үчүгэйдик, доруобайдык ыдьабыный диэн. Киһи үлэлээх, доруобай эрэ буоллаҕына, бу олоххо үчүгэйдик олорор буоллаҕа дии. Онон тугу эрэ толкуйдаатахпына, тобуллахпына, туһан бу туһаҕа тахсыһыы диэн һэ. Ол курдук Качели Юлина диэн баарын истибитим. Уонна бу маннык оборудование баарын буламмын биир устуканы булан атыыласпытым бастаан. Эмиэ аамастан тугу да хатаабат этим, тугу да хатаабаппын, биир да чилини да хатаабаппын буоллаҕа дии. Үс күнү быһа бу качелбын эргиэ сылдьаммын көрөбүн. Хайдах гынан маны дьарыктанахха сөбүй диэн сөп. Атаак былана дьарык наадатын билэр буоллаам дии. Киһи дьарыктаах эрэ буоллаҕына илиитэ үчүгэйдик хамсыырын билэбин. Элбэҕи ааҕабын, көрөбүн буоллаҕа дии. Дьэ, булан бараммын аан бастаан мин биир хачыалы буллум, онто иккиспин атыыластым. Ол курдук атыылаһаммын бу дьиэ кэргэммитинэн 2023 сыллаахха олунньу 25 күнүгэр студиябытын ылан арыйан кэбистибит. Арыйдыбыт уонна оттон бастаан бэйэм билэр дьоммун, чугас дьоммун ыҥыртааммын дьарыктаан киирэн бардым. Ол иннигэр оттон бу куоракка аһыллыбыт ити систиэн центры билэргит буолуо дии. Ол центр балана биһиэхэ Дьокуускайга үлэлээбитэ сэттэ сыла буолла дии. Сэттэ сылыгар барда. Бу түгэнинэн туһанан мин Татьяна Антоновнаҕа махтаныахпын баҕарабын. Бу хачыалы ыларбытыгар барытыгар бу Татьяна Антоновна Никитина биһиэхэ наһаа көмөлөспүтэ. Көмөлөспүтэ хантан ыларбытын, хайдах туһанарбытын да Бу хачыалга киһи хайда дьарыктаныахтааҕын барыта мин кинилэргэ үөрэммитим. Ол систэргэ тиийэммин бэйэм маннык абонемент атыылаһан, киирэммин олох дьарыктанаан да, элбэх дьарыктанан бараммын бу аспытым. Үөрэтэн. Үөрэтэн. Онтон дьэ киһи сатаабата суох дии. Киһи тугу барытын сатыыр эбит дии санаатым уонна итэргэ ылы билигин аны дьону үөрэтэ сылдьабын. Биһиэхэ тобу Мэҥэ Хаҥаласка хоҕотох Бу Илин эҥэргэ Мэҥэ Хаҥаласка биһиэхэ эрэ баар бу бу Качели Юлина диэн һэ. Чэрэ Качели Юлина туһунан кэпсиир буоллахха, бу 60 сыллардаахха спортсмен, биллиилээх тренер Юрий Алексеевич Юлин диэн тренер аспыт эбит сеп, оҥорторбут эбит бэйэтэ. Кини буоллаҕына бастаан бу спортсменнарга диэн айан оҥорбут. Онтуката бу отон учуонайдар дакаастааннар да элбэхтик үөрэтэннэр көрбүттэрэ бу спортсменнарга эрэ буолбакка, оннооҕор бу инвалид дьоннорго, да илиилэрэ атахтара хамсаабат буолбут дьоҥҥо олох доруобуйаҕа наһаа туһалааҕын билэннэр бу нэһилиэнньэҕэ диэн таһаарбыттар. Ким барыта манна кэлэн дьарыктаныан сөп диэн сөп. Билин хайдаҕый? Төһөнөн олохпут сайдар даҕаны, оччонон олорор киһи наһаа элбээтэ дии. Бары компьютерга олоробут да, отчуоппу барыта компьютер, оҕолорбут онноҕор үөрэхпит дии, телефон буолла диэбит да. Ол иһин хамсаныы наһаа аҕыйаата. Аны бары массыыналаахтар. Үлэлэригэр массыынанан бараллар, кэлэллэригэр массыынанан кэлэллэр, ол иһин хамсаныы олох аҕыйаата. Ону бу бэйэбинэн да көрдөххүнэ элбэх хаамыы наада эбит диэн да, ол иһин элбэхтик хаамыахпытын наада, элбэхтик дьарыкка сылдьыахха наада. Бу иллэҥ кэммитин олох туһалаахтык атаарыахпытын наада бэйэбит доруобуйабыт туһугар. Ол сыалтан дьэ маннык студияларыннахат дии. Ол сыалтан биһиги бу Качели Юлина диэн студиябытын аспыппыт. Оттон дьиэ кэргэн бизнеһэ, дьиэ кэргэн дьарыга буоллаҕа дии бу. Манна кэргэҥҥит, паапаҕыт Манна буоллаана бу таһыыта да бу ыныр кыарахан эдьигинэн бу барта сүүстэн тахха киилэлээх оборудование турар. Манна биһиги аҕабыт Феликс Спартакович бартын таһаан, бу икки сэтээскэ таһаан, бартын таҥаан дии хас биирдии ол буолтатын эрийэн, бу дьон безопасноһыгар нууччалыы эттэххэ дии, безопасностаах буолуохтаах буоллаа дии, түөт өттүттэн үчүгэйдик туттаран, олох лип курдук үчүгэй байдык турар. Чиҥник турар бу һэ. Онон хас биирдии кэлбит киһи олох куттаммакка, үөрэ-көтө астына дьарыктанар. Ону таһынан киниттэн биһи билэрбитинэн юрист идэлээх. Кини юрист идэлээх. Уонна мен ити договордарба, договордарбын игин барытын кини бэйэтэ оҥорор. Ол оттунан кини миэхэ күүскэ көмөлөһөр. Онон дьиэ кэргэн. Аха, уонна бу атыылаһарбытыгар уолбут эмиэ көмөлөспүтэ, улахан уолбут. Кини бу атыылаһан манна аҕаларбытыгар эмиэ бэйэтин кылаатын киллэрбитэ. Елена Николаевна, дьэ бу оттон логопедтыырын таһынан оҕолору өссө репетиторствоҕа дьарыктыыгын, ону таһынан бу учууталлары идэлэрин таһынан үрдэтиигэ эмиэ үлэлэһэҕит. 2019 сыл күһүнүттэ хаҕалаабыппыт бу куоракка баар институт доп образования договор быһыытынан үлэлиибин сөп. Оннуттан бу, бу күн бүгүнүгэр диэри идэлэрин таһымын үрдэтэр институтка дьоннор биһиэхэ курска үөрэнэллэр. Араас темаҕа курс ыытабыт, массаж да буоллун да, дорҕоону хайдах көннөрүүгэ да, ону таһынан переподготовкалаахпыт. Ол аата эрдээх элбэх учууталлары переподготовкалаан логопед оҥордубут. Билигин бу республикабыт араас муннуктарыгар биһиэхэ үөрэммит учуутал бөҕөтө үөрэтэ, үлэлии сылдьар. Ол аата хас биирдии учуутал бу маннык логопеды уже курс курдук баһылыахтаах. Баһылыахтаах. Уонна то билин этиэхпин баҕарабын, билигин наһаа элбэх нарушениелаах оҕо баар дии тылыгар, ону буоллаҕына хас биирдии хаатар диэххэ ити начальник класс учуутала бу дефектологическое образованиелаах буолуон наада диэн. Итиннэ курс ыытаҕыт. Ону таһынан өссө бу сайыҥҥы лааҕыр үлэлэтэҕит. Уонна то үһүс сылбытын бу Сандар диэн эмиэ туохтаахпыт проектаахпыт. Бу Ирина Ивановнаны кытта, Розалия Андреевнаны кытта биһиги бу үс буоламмыт былырын холбор Амма улууһугар сылдьыбыппыт. Оҕо боҕону үөрэттэн, төрөппүттэр үрдээн сөбүлээн, аны эһиил эмиэ барыахтаахпыт. Бу бастаан Мэҥэ Хаҥаласка бэйэбитигэр үлэлиибит, оҕолорбутун дьарыктыыбыт. Ол кэнниттэн дьэ атын улууска барабыт. Ити курдук как туох курдук буолуохтаах традиция диэн нуччалыы эттэххэ дии үгэс курдук республикабытын бары улуустарынан кэрийэммит оҕолору дьарыктахтаахпыт былаан быһыытынан. Мэҕэ буолбуккутун тарҕатаҕыт көмө оҥороҕут. Уонна төрөппүттэри кытта эмиэ үлэлиибит. Үрдээх туһалаах, наадалаах дьарыктарынан дьарыктанаҕыт диэһиги. Тон оннук быһылаах дии саныыбын. Елена Николаевна, бу Юлин Хачыала студияҕа кэлбит киһини бастаан дьэ туохтан саҕалыгытый? Оттон биһи студиябытыгар үксүн туох эрэ систэригэр дуу, да, тылларыгар дуу, илиилэригэр, атахтарыгар дуу нарушениелаах дьоннор кэлэллэр буолаа дии. Ылла да кэлэр киһи буолбатах. Биһиги аан бастаан маннык пасторальнай баланска бу киһини бэрэбиэркэлиибит. Манна баһаалыста туруоҕут. Бу оттотуор туруорабыт, манна кэлэн биэрэбит. Уонна бу киһи сиһин тоноҕоһун бэрэбиэркэ хыстабыт. Сиһин тоноҕоһун бэрэбиэркэлиибит. Бу манна өйдөөн көрөргүт, көрөҕүт дии. Дьон үксэ эбитэр уҥа, эбитэр хаҥас саннылара намыһах буолааччы һэп. Ону буллаҕына килэр систэрин бэрэбиэркэлээри өссө маннык теннис мээчигин туһанабыт. Ол бастакы позвонокка уурабыт. Уонна бу киһи сиһин тоноҕоһун барытын бэрэбиэркэлиир бу копчугар диэри. Ити курдук хамсатан, эстиэнэҕэ маннык хамсатан бу сиһин тоноҕоһун бэрэбиэркэлиибит. Кини бэйэтэ бэйэтин бэйэтэ бэрэбиэркэлэнэр. Манна ханан ыалдьарын хас биирдии тоноҕоһун ааҕан туран хөп. Бу хондуруоһум ыалдьар эбит. Аа диэн бэйэтин бэйэтэ бэрэбиэркэлэнэр да. Бу көхсүм хараҕа ыалдьар эбит да. Ол курдук киһи бэйэтин бэйэтэ истинэ үөрэнэр. Онноор сорох дьоннор этэллэр, хайа миэнэ манан ыалдьар эбит олох билбэт этим ээ дииллэр. Онон бу пасторальный баланс уонна бу мээчик көрдөххө боростуой эрээри, наһаа үчүгэй бэйэтэ эмиэ туох диэхпин сөбүй киһи бэйэтин доруобуйатын билэригэр олус туһалаах эбит дии санаатым. Юлин хачыала бу турар. Биһи студиябытыгар бу үс хачыаллаахпыт. Бу буоллаҕына 5-6 киилэҕэ диэри Аха, бу көрөргө курдук үс бобиналардаах. Аха, бу үс бобина буоллаҕына ол аата 5-6 киилэҕэ диэн ыйааһыннаах дьоннор дьарыктаналлар. Бу иккис хачыалбыт ыарахан. Манна буоллаҕына үчүгэйдик баһылаабыт дьоннор, үчүгэйдик кыһатаабыт дьоннор эбэтэр сүүстэн таха киилэ ыйааһыннаах дьону кыайар бу Үһүс хачыалбыт эмиэ оннук. Бу ыарахан эмиэ ыйааһыннаах дьоннору таах кыайар. Кини бу туохтарыттан тутулуктанар диэни? Аха, бу ыйааһыннар барыта. Бу, бу ыйааһынынан Кини көрөммүн дьоннору туруорабын. Аха, ким төһө ыйааһыннааҕын көрөбүн, онно эн манна тураҕын, маннык диэн көрдөрөн биэрэбин. Аха. Улаата бастаанын ыйааһыннарын иһин ыйытаҕын. Ыйытаб, ыйытыахпын да хөп, ыйытымыахпын хөп. Аха, тон үксүн ыйыппаппын, бэйэм көрөммүн. Бу киллэрэн туруттубун иһи баһаалыста манна туруун, манна, манна диэммин хөп. Онуттан противопоказание нууччалыы эттэххэ эмиэ баар хөп. Ол ата давлениелара үрдүк буоллаҕына ылбаппыт сөп. Эбэтэр били эпилепсиялаах дьоннор баар буоллахтарына, эбэтэр сүрэхтэригэр операциялаах ыалдьар дьоннор баар буоллахтарына, биһиги эмиэ манна ылбаппыт. Аха. Дьэрэ хаччыал хайдах үлэлиирий да? То бастатан туран эбили маарын эппитим курдук, билигин дьон үчүгэйдик хамсаабат да, оннооҕор оскуола оҕолоро кэлэллэр уонна гибкостара олох суох. Оннооҕор бу боростуой илиилэрин өрө уунан баран, бурдук сиргэ илиилэрин уурбаттар кыайан. Илиилэринэн сиргэ кыайан таҕайбаттар, хөп, таарыйбаттар. Бу атахтарын кэнники былчыҥнара кылгаан хаалар. Дьон үксэ оннук буолар эбит сөп. Оннооҕор оҕолорбут оннуктар да. Ол иһин хас биирдии киһи күн аайы туора дьарыктаах буолуон наада. Хамсыан-имсиэн наада сөп. Онно бу хачыал наһаа туһалаах. Дьэрэ, мин эһиэхэ билигин аҕыйах эрчилиини көрдөрүөҕүм. Биһи хачыалбыт буоллаҕына маятник курдук хамсыыр бу. Барыта тимиртэн оҥоһуллубут, биир да муос суох манна түөт-өттүттэн үчүгэйдик саайыллан турар. Уонна бу сүрүн үлэни оҥорор бу петля, бу быаҕа бу быа биһиэхэ көмөлөһөр, биһи бэйэбитин страховкалыырбытыгар бу. Аха, тутуһан бараммыт, дьэ олох ыытынан кэбиһиэхтээхпит. Былчыннарбыт уһулларын гына уонна бэйэбитин маннык эрэллээхтик, долгуйбакка, холкутук туттарбытыгар. Оннук төбөҕө киириэ суохтаах. Маннык бардыбыт бу. Наһаа үчүгэйдик холкутук ыытынан кэбиһиэхтээхпит. Маннык. Сөп. Маннык араас эрчиллиилэри оҥотторобут. Бу барыта Юлин тугунан барар систематына. Наһаа элбэх эрчиллиилэр бааллар. Уонна хас биирдии киһи эмиэ атаҕар күүскэ үлэлиибин дуу, илиитигэр үлэлиибин күүскэ, сиһигэр күүскэ үлэлиибин дуу да, ол барыта дьарык буола турдаҕына көстөр. Аха, бу киһиэхэ мин тугар үлэлиэхпин нааданый да? Дьон үксэ сиһэ ыалдьар буолар эбитсэ. Аха, ол иһин уонна наһаа күүрэ сылдьаллар. Наар күүрэ сылдьар буоланнар бу былчыҥнара кыайан ыытан биэрбэт эбит. Ол иһин хүстээх үлэни сискэ, атахха, илиигэ оҥоробут. Наһаа элбэх эрчиллии баар, бу, бу холобура кэннигэр көрдөрдүм билигин. Бу курдук эмиэ араас эрчиллиилэр бааллар. Маннык бу курдук да эбэтэр буоллаҕына атахпытын үөһэ таһааран бараммыт атахпыт былчыҥҥа үлэтиэхпитин сөп бу курдук. Тобо хороҕун эрэ көрдөрүөҕүм бүгүн. Уонна манна буолла биһиги оҕолору уон састартан ылабыт. Ол эрэн баллаҕына бу кэнники кэмҥэ мен хайыбын. Хатаан саҥарбат оҕолору оннооҕор икки астартан дьарыктыыбын. Тоҕо диэтэххинэ, били хатаан саҥарбат оҕон эмиэ былчыҥа наар күүрэн бара сылдьар. Бу тыла буоллун, сирэйэ буоллун да, илиитэ атаҕа буоллун наар күүрэ сылдьар. Ол иһин киниэхэ хайаан да былчыҥын күүрдэн баран ыытыы наада. Ол иһин мин бу хачыалбын олох универсальный курдум хөп хачыалбытын уонна хатаан саҥарбат оҕолорго эмиэ туһанабыт. Аха. Результат бар. Результат олус үчүгэй. Оннооҕор буоллаҕына илиилэрэ сыыһа оһон хаалбыт оҕолор бааллар. Ол оҕолор эмиэ илиилэрэ кэлэн маны көнөн хаалар. Көбүс көнөтүк үчүгэйдик хамсатар буолаллар. Иккис өрүтүгэр киирэбит. Иккис өттүгэр манна буллаҕына үксүн атахха үлэлиибит. Манна буллаҕына атахха бурдук олороллор. Уонна манна сис көнө буолар. Дьон үксүн маннык кэлэр. Көхсүлэр маннык һэ. Онно манна кэлэн дьэ олох систэрэ маннык көнөр. Илиилэрэ шүөбэдэ хамсыыр, атахтара шүөбэдэ хамсыыр буолар бу курдук. Аха, уонна наһаа улахан үрдүк ыйааһыннаах ыйааһыннаах дьоннор бааллар дии. Ол олор эмиэ ыйааһыннара түһэр. Манна дьарыктананнар һэ. Бу курдук араас эрчиллиилэри оҥоробут. Үрдээх элбэх эрчиллиилэр бааллар. Оҕолорбут эмиэ үрдээҕин астынан дьарыктаналлар. Бу курдук. Маннык. Бу манна туох бар илии былчыҥа, сис былчыҥа, Атах былчыҥа барыта үлэлиир манна. Бу курдук. Биһиги микрореабилитационнай центрбытыгар барыта доруобуйатынан хааччахтаах оҕолор сылдьаллар буоллаҕа дии. Кинилэргэ анаан биһиэхэ центрбытыгар хас биирдии специалист бэйэтэ проектаах. Бары бэйэлэрин проектарынан үлэлии хамсыы олороллор. Ол курдук биһи биир проекпытынан буолар бу Качели Юлина. Манна биһиэхэ ийэ оҕотун кытта сылдьар. Проекпыт аата «Мама ийэ» диэн. Онно биһиги оҕону 10 сааһыттан ылабыт, 10 сааһын толору туолбут буолуохтаах уонна ийэтин кытта манна кэлэннэр наһаа сүдү дьарыктаналлар. Иккиэн дьарыктаналлар. Оҕо төһөлөөх үөрэрий? Наһаа үчүгэйдик хамсанар буолар. Бастаан куттаналлар. Хаһыы-ыһыы, араас саҥа бото тахсар хөп. Онтон үһүс, төрдүс дьарыктарыгар наһаа үчүгэй буолаллар. Уже маннык арыллаллар, үчүгэй байды хамсанар буолаллар, бэйэлэрин уверенно чувствуйдуур буолаллар, кэпсэтэр буолаллар. Ийэтин күнү быһа көрбөт буоллаа дии оҕо барахсан дии. Онтон манна ийэтинээн тэбис-тэҥҥэ кэлэн дьарыктанар. Аны наһаа элбэх эрчилиини хатыыр буолаллар уонна үрдээҕин астына дьарыктаналлар. Ийэлэр барахсаттар эмиэ үөрүү бөҕөлөр, үрдээх махтаналлар. Бу мин оҕобун кытта манна дьарыктанаммын, маны хатаатым, маны олох хатаабат этим диэн бэйэлэрин оттон ханааларын эмиэ этэллэр. Оттон биир реабилитация биир көрүҥэ буолар. Реабилитациябыт биир көрүҥэ буолар. Төһө дьарыгыналлар? Кинилэр эмиэ бу атын миэхэ студияҕа кэлэр дьоннор курдук эмиэ ыйга аҕыс дьарыгы ылаллар, ол ата нэдиэлэҕэ иккитэ сылдьаллар. Биһиги бу разминкабытын араас оборудованиены туттабыт сөп, оборудованиены. Онно биһиэхэ маннык простой мас наада, манан туттабыт. Аха, бу атах илии разминкатыгар игин хөп. Наһаа элбэх киһи били атахтара диир. Уонна улахан мээчиктэри туһанабыт. Ону таһынан бу курдук мээчиктэри туһанабыт. Бу сискэ, сис тоноҕоһугар эмиэ олус наадалаах. Маны эмиэ куттаналлар аҕай тэстэн хаалыа дии саныыллар. Ону буолбатах, үрдээх туһалаах үчүгэй мээчиксэ. Профессиональный Бу барыта профессиональный, спортивный буолар хөп. Ону таһынан гантеллери туһанабыт. Гантеллербит манна бааллар. Бу алара ковриктар олох эмиэ качественный буолуохтаах. Онно бу үһэ полкаҕа барыта бу хатаан саҥарбат оҕолорбун үөрэтэр эмиэ тэриллэрим тураллар. Дьэ бу курдук үлэлээн олоробут. Аха, оҕолор дьарыкка кэлэн сылдьаллар. Бу аныгыс бу кыһыҥҥы каникулга эмиэ оҕолору үөрэтиэхтээхпит, оҕолору дьарыктыахтаахпыт, улахан дьону эмиэ дьарыктыахтаахпыт. Елена Николаевна, оттон бу эһиги үлэҕит таһынан бу бэйэҕит дьарыктыгыт дии. Ону үлэҕитин дьэ хайдах былаанна тэҥҥэ дьүөрэлээн ыытаҕытый? Оттон мин бу үлэм таһынан үлэ буоллаҕа дии. Ол иһин иллэҥ кэммэр, бу өрөбүллэрбэр, үлэм чааһын кэнниттэн үлэлиибин. Уонна барытын былааннаан, оҥордохпуна барытын хатаан ситиһэбин, оҥоробун. Онтон баҕа Баҕа санаам диэн оттон сэрии суох буоллун, эйэлээх олох буоллун, уонна оҕолорбут, бары дьоннор доруобай буоллуннар, доруобуйа баар буоллаҕына туох барыта ситиһиллэр эбит. Онуттан биһиэхэ хачыалбытыгар кэллиннэр, доруобуйаларын тупсардыннар уонна бу кыһыҥҥы каникулга эмиэ үөрэ-көтө кэтэһэбит. Дьэ бу курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майа сэлиэнньэтигэр Титовтар дьиэ кэргэн аспыт Юлин Хачыала студия дьон доруобуйатын туһугар үлэлии-хамсыы турар. Манан биэриини түмүктүүбүт, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.